Eke gusito kwana kwa Kiswahili. Eke gusi. Eke gusi ne kiko kwa mano minto. Samarieta angoro ku Lydia Mora. Lydia Mora. Naam. Yes, kuna si company ile. Company ya Yara lakini emanye kaine mna chapa meli. Emanye kaine mna chapa? Chapa meli. Nkiye gokora company ya Yara. Company ya Yara ne company go deal na crop nutrition. Aina mangana yokora gerie bimeri. Lakini of recent twasoire into animal nutrition as well. Igonto bwate chichumbe chiombe lakini aserero specifically etwachaga iga asa mangana ya maoyo. Mwancho omorigereria ogetembe television igonga Uhuru Superstores na oroche company ya Yara na yaikirega iga okoretera amangana amoyo na baigo bakoretera nande product yende nga ngoshugurika bale chiombe. Sichego se tugende yonse. Mostly chiombe. Mostly chiombe. Inki mokorose chiombe. Ntobwate chichumbi aina mbalimbali korwe chiechi mori chiechi ombe chia mabere chio konori chiombe plus chiechi mori. Munabona iga omwancho matagarire mburaga ndrete gotu no takeire otware obwoyo mbuoyo kimwariganeirie abantu baito abaremi baito sichinga kimne chiabone. Bona baremi baito ngo bate intobwata maoyo arosinile teknolojia mbalimbali. For example, ntobwata obwoyo bwa microplanting ine technology ekorokwe blend technology. Aina maoya bwate more than 2 nutrients na ndeta recommend oborora asamaraba. Aina maoya arosi was research eri anyarire ko bake okolekana asamaraba itogusiga iga. Twarosirio obwoyo gose company ya Yara yanyarire ko bake korosi obwoyo obu botari gosaria maraba na inde bwaragerie kemeli bwa ya what we call balanced nutrition. Okay. Nabo igo ntaete koboria riboria limo iga koboria nga oskega. Sikego charogora kega koranch. Pia mono sana. Kiagara kambura ngonya konyirira karega nande oroche munyaruke iga natagete etweru. Tagete koboria limo ine aba remia bange babaire bago complain bago tebangalira balia bakera bago simeke binto mbiri koba. Bokongumboro gosekene ngero mocha mwakoralira beriga erinde kuli treat na way nga tonyara konyora liga sorigia ase kene lira barieto rierire chinguru gose the soil fertility yanyarire ko bage koira nanse okonyora marabaita amange chia acids chiachire igoro igontu mune company ya Yara number 1 etokorosi solutions gosa maoyo atari kogendera komento borora samaraba. Number 2 ngokoratore partnership neti company chirichi konyara ko bachigo pima maraba tuacha tuabwatera na tuapimira balemia maraba twanyara komanya status ya maraba ya iga ekera tuamanyire elinde tuamanya ingito gwenereta komentasa amaraba ya iga na inde mboyo kibogweneta gotumeka elinde omulemi achikonyora matoke ari igoro. Aseri tukeriga ya Uhuru Black Friday. Kimwareteire abaremi kimwareteire customer cha Uhuru Superstores. Bona aseri tukoria rero asabalemi bali mokonyara kwa mogo ikaga iga ntobwato obwoyo bwaito bwa microplanting obore blend ono obwoyo bwa rosigu specifically asamaraba akenya aga iga igonto bwato obwoyo obu aseri igolirire inse komenta nayo ntobwate obwoyo bonde bwa mache bokoro kwe folia technology ine booster tokonyara kwa bato gotumika ase bimeli byonsi pi ekera birebike na bokonyora like climate change ya chire na ende yagerire like okonyore weather go change rere mbura nero ro mambyo mugasoro mororo so chi changes ekyonsi chikonyara kwa bachikoreta stress go chi ase bimeli bire mogondo bono twaretire technology ega ya folia applications togocha twatumika in between toganyerete erinde ngakeriyo go chikokore top dress eikere. Okay, bien mono sana ndo chingana no mo bisonde gaiga nere tigato tebi erieta ntomoboria mangana abere kiagara ndo chinga kwa machiro kwana angonsi onye kobwata ribori ngoto manyi barenga kyo muranyare ko bayikera gwetera se pengine website yabo gwetera gose namba chabo chiesimi andonsi sebagotoka chyo bisichaba sebagotoka alafu enye nyare ko ba enchire engeke na kyo kwa mabisa Amaliata Osongo Brian Ngoroku Mogaka, promoter ya Yara, Kisii County na Homa Bay County. Chio bisicheno ngai chigo tok. Chio bisichire Nairobi, lakini ntuona se ground ndio tola se ground gaiga. Ine na kyo montara nyare ko banyora abalemi baro baba tego cha go sepata te mochi che moba